Lahenlo. Ana kesung lo pu. Anke lapu apok sitame nangli kangolo ya. Alangli ke jo. Artho ta pringlap lo ya. Itu. Dulu tinggi tum dulu. Karbi Anglong arat atum, nanglitum lapu ongson kahon kajinso pen rap asonte meji pu, jo mane pu apok abang non thek-iklo ya. Jo, mane apok si kang-ik pringlo. Mane lapu la neli ong sar mane chelang chelang pilo, mas tame non mai kadure lo. Chelong lo ke ya, la apok abang si thek-iklo ya. Mane hem do tame, mane doni jason lo ya, mane pesap kori tho, mane barpi barso dam tame un-e detlo, oso abang. Arta abang non ningkan 12 bak dopo. Tame jo, non lapuson keso pon kolo. Alangli charli tame dolo, class abang tame class 9 lo, charli non, ke non ma exam aji pin dolo. Keso ajoine. Lasi nangtum Karbi Anglong arat atum rap-ik tha. Chuniri le neli ahin pen. Hello, so apa si thon chok? Oh, hello. La-an ta uthai tame yo puan ta therak nangne. Lahenlo. Ana kesung lo pu. Anke lapu apok sitame nangli kangolo ya. Alangli ke jo. Artho ta pringlap lo ya. Ketui kang keso. Mane la ketui kang keso lo. Mane sop kang-et lo ya. La ri hai sop bi-ik lap lo ya. Aga operation dini lo.